marine. Autant de froid humide et de vent nasillard, les flots clairs s'étamaient d'étoupes et de brouillards. Ils traînaient à travers les champs de verdure sale, leur cours s'est terminé en pieuvre colossale. Les roseaux desséchés pendaient le long du bord. Le ciel, muré de nuit, partout, du sud au nord, retentissait au loin d'un fracas d'avalanches. Les neiges vacillaient dans l'air, flamèches blanches. Et sitôt qu'ils gelaient, des glaçons monstrueux descendaient en troupeaux larges et tumultueux, s'écrasant, se heurtant comme un choc de montagne. Et lorsque les terreaux et les bois se taisaient, eux s'attaquaient l'un l'autre, et craquaient, et grinçaient, et d'un bruit de tonnerre ébranlaient les campagnes. Au sortir des brouillards, des vents et des hivers, le site avait les tons mouillés des aquarelles. L'esco traînait son cours entre les iris verts et les saules courbant leurs branches en ombrelle. Il coulait clair et blanc dans les limpidités, et les oiseaux chantaient parmi les roseraies. Il coulait clair dans les splendeurs et les gaietés, et mirait les hameaux, tête en bas, dans les baies. Là, sous la chaleur neuve et la clarté des veilles, des chalands goudronnés luisaient dans le soleil, des vapeurs amutaient les flots lents de leurs roues. Des mâts se relevaient, misaines et beauprés, et les voiliers géants dressaient sur l'eau leurs proues, où des nymphes en bois bombaient leurs soins dorés. Sur le fleuve, rempli de mâts et de voilures, un ciel incandescent tombait de tout son poids et gerçait et grillait le sol de ses brûlures, comme s'il l'eût couvé sous des ailes de poix. Près des digues, bouillaient le limon et la vase. Les pointes des roseaux s'aiguisaient de clarté et les vaisseaux craquaient du sommet à la base, sous la clable en fardeau de ses torridités. Plus loin, près d'une passe où le courant sans sable émergeait, s'étirait de jaunes bancs de sable, que des oiseaux, l'aile au soleil, tachaient de blanc. Le site entier chauffait dans un air de fournaise et semblait menacé d'un embrasement lent, et les flots criblés d'or charriaient de la braise. En automne, saison des belles pourritures, quand au soir descendait le couchant étant feu, on voit au bas du ciel d'immenses balayures, de jaune, de carmin, de vert, pomme et de bleu. Les flots traînent ce grand horizon dans leur moire, se vêtent de ces tons électriques et faux, et sur fond de soleil, des barques toutes noires vont comme des cercueils d'ébène au fil des eaux. Les voix du jour mourant, funèbre et lointaine, roule encore dans l'air avec le vent des plaines, et les sons d'Angélus tintant de tour en tour. Mais tous cris vont mourir, et mourir toute flamme, l'appel des passeurs d'eau va se faire à son tour. Voici qu'on n'entend plus qu'un bruit tombant de rame.